Haia, enw fi Dyma Cadi a fi sy'n rhedeg #bwyd. Heddiw, dwi'n dangos chi sut i wneud pizzas Cartref cyflym. Cynhesa'r popdy i 200 gradd Celsius. Y cam cyntaf ydy gwneud y toes. Mae angen rhoi 113 gram o flawd codi a 28 gram o fagerin mewn bolen a'i rwbio fo rhwng dyfysydd mwyn creu briwsion. Yna, at y briwsion, ti angen ychwanegu hanner rionyn wedi dorri'n fan, 85 gram o gaws wedi gratio ag 1 wy. Hanner llwy de o berlysiau cymysg, hanner llwy de fwstad, chydig bach o bupur, hanner llwy de o halen. Defnyddio dy ddwylo i gymysgu'r holl gynwysion nes i fod yn dod at ei gilydd. Ar dre metal, rhowch chydig bach o bapur gwrthsaim a menyn a yna rho'r toes ar y tre a'i wasgu lawr gan ddefnyddio dy ddwylo mwyn creu siap cylch. Rho tua 3 llwyd bwdin o biwrei tomato ar y toes a'i ladeunio i gwmpas yn wastad. Rho unrhyw lysiau ti awydd ar y top. Dwi wedi rhoi pupur, tomatos, cornmelis, madarch, selsig ac ychydig o gaws. Rho'r pitsa yn y popdy am 20 i 25 munud ar dymheredd o 200 gradd Celsius. Diolch yn wylio pob hwyl i chi am wneud y pitsa. Os gennych chi unrhyw gwestiynau, cofiwch adael nhw yn y sylwadau isod.